بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Вежарий, тховсалера хьехам а вай цкъа а, шозза хутбан заман чохь хьахийна хьадис хьокъехь ду. Делахь тховса къаьстина хӀокхунна тӀехь акцент дан лаьа вайн, хӀунда аьлча юха-юха оцу хьокъехь къаьсттина хьехам хилийтахьара бохуш нах болу дела. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цхьана хьадисехь деана ду, минбар тӀе хьала а ваьлла, аз а ойуш, оьгӀазвахана а волуш, къамел дан волавелира боху. «يا معشر من آمن بلسانه», боху Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ва шайн меттанашца иман диллина нах, меттанашца аьлла, подчеркнуть дина цо. «ولم يدخل الإيمان قلبه». Ийман шайн даг чу кхаьчна а боцуш. Ийман даг чу кхаьчна дац шу, меттанашца бен ийман диллина а дац шу. «لا تغتابوا المسلمين», бусулба нахана ма де и гӀийбаташ, боху Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнга хабар кхаьчна хуьлу гӀийбаташ деш. ТӀаккха: «ولا تتبعوا عوراتهم», нехан сакхташ лоьхуш, тӀаьхьа а довлий, сингаш летош, цуьнгара и ца даьлча, даккха гӀерташ, карда гӀерташ, лоьхуш ма лела, боху Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьаллигур цхьа адам дац, вежарий, шеца сакхт доцуш, пайхамарш боцуш. Ша долу адам шеца цхьа къа долуш ду, нахана довза ца лаьаш хӀума сакхт долуш ду. Шен дегӀаца хила а мега иза, шен чуьра доьзалца хила а мега иза, хӀусамнаношца хила а мега иза, гергарчу нахаца хила а мега иза, шен даьхница хила а мега иза, Аллаху аӀлам. Муьлххачу хӀуманца хила йиш йолуш ду иза. Массеран ду и проблемаш. Ахь айхьа хьо хьулвина ву, хьо ларлуш ву, хьайна ца лаьа хьуна нахала вала. Хьайн чурнаш нахала бовла а ца лаьа хьуна. Хьо ларлуш мел ву, Дала хьо ларвеш ву, Дала хьан ситар, хьо къайлавахьар, ара а ваьлла, ахь суна и ма хилла, ас хӀара ма дина, тхан чохь и ма ду бохуш, ахь диццац, АллахӀа хьан Ӏоврат боху, цигахь хӀокху хьадисехь лууш дерг хьан сакхташ ду. Хьан хьайн сакхташ, хьан чуьра сакхташ Дала хьулдеш ду ахь айхьа нахала дахац. Хьо ма гӀерта боху нехан сакхташ чу хьоьжуш, церан хӀун сакхт ду, хьайнаш дуй ма хаьа хьуна, неханаш ма леха боху хьоьга. Хьо нахана гӀийбаташ деш, хьо нехан сакхташ лоьхуш лелахь боху, хьажалаш, хӀинца кхерам бу шуна Дала тосуш. Иза хаза нехан санна боху кхерам бу. فإنه من اتبع عوراتهم, нехан сакхташ лоьхуш тӀаьхьа а ваьлла лелаш верг милла валахь боху, цунна Дала ша хӀун дийр ду боху. يتبع الله عورته, АллахӀ тӀаьхьавер ву цуьнан Ӏовратан боху. Цуьнан сакхташна АллахӀ тӀаьхьавер ву боху. ومن يتبع الله عورته, нагахь санна АллахӀ хьан къинош нахала даха аравалахь, АллахӀа и хӀума хьалацахь боху, хӀун хир ду боху? يفضحه في بيته, хьо хьайн чу а ваьлла, хьайн чуьра ара а ца волуш Ӏеш валахь, хьайн чохь нахала воккхур ву хьо боху. Хьайн чуьра хӀумаш арадохур ду хьан АллахӀа. Хьо мел чӀогӀа ларваларх АллахӀа, хьо нехан сакхташ тӀаьхьаваьлла лелаш вуй, хьайнаш гучудохур ма ду боху. Боккха кхерам бу иза. Цундела и нехан сакхташ боху хӀума дац, иза кӀезиг хӀума дац. Даг чохь бусулба адамийн муха ду хьал, хьажалаш, ийман бохуш долчу хӀуманна уггар хьалха иза хьан мотто тешалла дан дезаш ду. Хьо Делах тешаш хилар мотто гайта дезаш ду хьан. Цул тӀаьхьа хьан даг чохь ду уггар хьалха, цул тӀаьхьа мотто тешалла деш ду, цул тӀаьхьа хьан дегӀан меженаш гойтуш ду иза. Уггар хьалха даг чохь ду хьан, цул тӀаьхьа мотто тешалла деш ду хьан, цул тӀаьхьа хьан дегӀан меженаш гойтуш ду иза. ХӀокху хьадисехь ийман меттанаш тӀехь ду шу, даг чу кхаьчна дац шу бохург ду. Хьан дегӀан меженаш еш йолу Ӏамало и ийман хьан даг чу кхаьчна хилла ца хилар гойту боху. Нагахь санна хьо гӀийбат деш вуй нахана, хьан даг чу ца кхаьчна хьуна ийман, хьан мотт тӀехь бен дац хьуна. Хьо нехан Ӏовраташ тӀаьхьаваьлла, сакхташ лоьхуш, цхьаъ даккха гӀерташ лелаш вуй, хьан мотт тӀехь бен дац хьуна ийман, хӀинца даг чу кхаьчна дац хьуна боху маьӀна ду иза. Делах тешаш волчу стеган, Делах тешаш волчу зудчун, Делах тешаш долчу бусулба адамийн ийман даг чохь хила дезаш ду, мотт билгалдоккхуш хила дезаш ду, цу дегӀан меженашций гойтуш хила дезаш ду. Цара кхааннах цхьаъ отсутствовать деш делахь, хьан хир ма деза даг чохь ийман ца хуьлу. Мотт тӀехь бен ца хуьлу иза. Хила ма деза ийман даг чу кхаьчна долуш долу адамийн мотт тӀехьий, цо лелош дерг цхьаъ хуьлу. Цхьаъ хуьлу цунна. Нагахь санна и кхача ма деза хьан даг чу кхаьчна даций, мотт тӀехь ийман ду-м олахь, амма хьо гӀийбат деш хуьлу, хьо бухӀтан деш хуьлу, хьо нехан сакхташ лоьхуш хуьлу, хьо боьха мотт лебеш хуьлу, муьлхха а къа атта хуьлу хьуна. ХӀунда аьлча ийман хьан мотт тӀехь бен дац, даг чу кхачаза ду иза. Цундела ийман даг чу кхаьчна долу адам дац, оцу даг чохь долуш долчу ийманийн отражение хуьлу адамийн еш йолу Ӏамал. И искренне хилар, и нийса хилар, и яхаьча къахьоьгуш хилар, оцу ийманийн, оцу ийман чуьра хьан хуьлу иза, ийман тӀера хьан хуьлу иза. ХӀокху хьадисехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь санна гӀийбаташ деш вай далахь нахана, бухӀтанаш деш вай далахь, мотт эладите вай далахь, фитне вай далахь, нехан сакхташ, Ӏовраташ тӀаьхьадевлла вай дисна а далахь, вай ийман мотт тӀехь бен дац, даг чу кхаьчна дац боху. Бусулба стаг ша санна волуш волу бусулба стегана тӀехь следить деш. Цунна тӀехь следить деш хила йиш йолуш вац. Иза ду цунна сакхт лехар. Хьо санна волуш волу бусулба стаг телефон хьажийтахьа со цу чу аьлла, телефон хьа а эцна. Цу чу. Цу чохь хьо оцу адаман бохам беш валахь, стаг хуьлийла, зуда хуьлийла, башхалла дац, бусулба йиш, бусулба йишина, бусулба вашина башхалла яц. Хилла а хуьлуш йолу случайш ю уьш. Хьажийтахьа хьайн телефон чу олу, телефон хьа а оьций, оцу чу прослушка хӀоттайо стагана. Я оцу чу цунна тӀехь следить деш йолу программа хӀоттайо. Я оцу чу цуьнга хьадогӀуш долу хӀума шега хьадоуьйтуш программа хӀоттайо, то есть хӀун уллера доккху иза. Иза ду шуна нехан сакхташна, нехан хьулдеш долчу хӀуманна тӀаьхьа а ваьлла хьо лелар. Нахана тӀехь Дала «Ва ла таджассасу» ма боху Къуръан чохь Дала. Вовшийн тӀехь следить ма дойла аша, ма боху Дала. Запрет, хадам беш. Бусулба стаг ша санна волу бусулба стагана, я бусулба зуда ша санна йолу бусулба зудчунна тӀехь следить деш. Цуьнгара цхьаъ даккха гӀерташ. Цуьнан сакхташ лоьхуш хила йиш йолуш дац шуна нагахь санна, ша Делах тешаш валахь, я ша Делах тешаш елахь. Хаза нехан санна боккха кхерам бу шуна. Тахана Дала и гучу ца ваккхахь, тахана Дала и гучу ца яккхахь, хӀокху хьадисо вайна гойтуш ма ду, АллахӀа и гучу ца доккхуш, и нахала ца доккхуш, и юьхьӀаьржа ца хӀоттош дуьтур дац боху. Цундела боккха кхерам бу шуна иза. Хаза нехан санна йоккха юьхьӀаьржо ю шуна оцу адамана тӀейогӀуш, нагахь санна и санна долуш долу хӀума цо леладахь. АллахӀа и санна долуш долу, и санна муьлхха а Дела реза мел воцуш долу къам гена дохийла вай. АллахӀа ша реза волчу хӀуманна тӀехь тавфикъ лойла вай. والحمد لله رب العالمين.